Ndabarahiye je ndagiye ndagiye. Warabonye umugabo yahukana? Sinovyihanganira. Warabonye umugabo yahukana? Ubwo rero ndakubaye, genda ufata akantu ko mbona harari n'ibintu wasigaje ajya mu nzu, genda utore, usohore, sohora byose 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 utware. Uko niko uri kurambarira? Sohora byose, sohora byose. Mba murumva narambiwe. Sohora, sohora byose, sohora utware. Ndagenda. Oya, nta kurambirwa, uteye isoni aho abagore aribo bigumura bakawukana, mugabo w'umugabo muzima. Reka nta vyuzi urizi ubona umuntu w'umugabo ariko aritakambira kwahukana haba ari ikibazo. Icyo kibazo warakizi? Mana yo. Nuko utarahukana nawe. Nta mugabo yahukana. Umviriza, none wowe ubana n'isimba mu nzu utegerezwa kwahukana. Nigasha ndababwira ikintu, je nawe mwatwicaritse ngaha mugasi mbona ikintu kizima muko murafasha tuma umugabo yahukana. Ni igiki mudushira ahantu hari ku mugaragaro muko mufike mu bisanzwe? Rutoviko. Ego. Ruto. Ego. Vuga ikibazo ufise. Reka, nyabuna. reka, reka, Kinagufashe. reka. Aha naragowe. Jo. Uyu mugore ari mu nzu yanjye, abantu bose bazi ngo ni umugore wanjye. Yo, ndagowe. Mbe ndakubwira, burya naje ndahwera, ndi umuntu, umugore ntakinsasira, ntakingaburira. Urumva hageze ku buriri, ubu yagize uburiri bw'iwiwe. Aje? Mama wanjye ngo ni umwanduza coronavirus, none si nguyu. Ubure mugize ibitanda bibiri, icy'umugabo n'icy'umugore. Kubera iki nawe utibaza ko iyo korona wayimuzanira? Ehe, ndakeneye kubaho. Wewe nk'icyo kibazo wumva wewe wokiranga, rega ndahwera. Oya, ndagenda ndagenda. Umviriza mugabo, niyo mpamvu waduhamagaje ko uratwo je ndi nyumba kumi. Reka ahubwo ko nta telefone ndayishire mu mufuko. Umviriza, muvuge amajambo menshi, nababonye mwaje neza mwipodoye, bamwe baje mbona benshi mwipodoye, abandi mbona jewe uyu mugabo tuzasubira kurara ku gitanda kimwe ariko mbonye ibipimo bya corona. Okay, uvuze neza. Umunsi arindira, sindaheza, umunsi nzumva yuko impfufahaza w'umuti wa corona washitse ntituzajya mu cyumba kimwe. Mama we. Ahubwo urataye iwanyu muvire no mu nzu, kuko mu nzu bava nagwemera ko kayandura. Si ahubwo papa Kevin, Yego. uraraba neza umugore wawe usanga ari wayigwara atinya kuyiguha. Shh. Reka ndababwira, murashobora kumfasha mukagenda nkasigarana bano bantu babiri, kuko je ndi umuntu w'umugabo, namaze kumva icyo ari cyo. Murashobora kumfasha mukagenda nkasigarana n'abantu bantu babiri? Vugana nabo. Bahanure neza. Bashobora. Mama Keve, ubu uramanikira umusegetera, ndaje. Okay. Rudoviko. Yego. Makurata, igituma ntaramuye bajya nuko nzi ko abagore bafise utunwa tunwa utunwa tunwa. Je ndi umuntu w'inararibonye, maze imyaka 10 nubatse, ndazi ikibi n'iciza. Mbwiza ukuri, kuko ntiwambwire ko ari corona, kuko umugore umugabo wawe nta kimenyetso na kimwe afise, canke hoho nimba mubana mu nzu, ikintu cyose akozeko kuri corona, nimba yigwaye nawe we ugikozeko ikiragufata. Ikindi naco, mu gitanda abanzura kuja koga, iyo woze ukoga n'isabuni, ni ukuvuga uba uri kurikingira corona. Ngomba mbwize ukuri, ahora aguhotera mu gitanda? None ko mengo ubwanwa burafutse umunwa? Mushika nanjye ndafise ikibazo, kandi ibyo wavuze nibyo. Je nabeshiye corona, mugabo jewe uyu mugabo wanje arangeza ahantu, angeza ahantu nafashe gahunda yo kwimuka kuko ndushe. Umugore ntashaka kunduhirira. Saa moya arambwira ngo musase igitanda, saa yine nkasasa igitanda, naho naba ndimo ndacumba ubugari, ashitse ubwo nyine ngo nigende sasa igitanda. Mana. Naho naba ndimo ndarya, ashitse ubwo nyine hamwe ngo ngende sasa igitanda. Mwijoro ho ntumbarire. Uri icuma. Mw'ijoro simpumeka. Naho imbaraga zanjye sininyegageza kugira ngo ntambwire ngo mbyuke ndamusasire. Uri ingurube, uri umuntu? Ndiko ndasobanya urugo. Oya, numa ceceka aho, urumva urafise ijambo. Aho naba ndimo ndacumba, arampagurutsa ngo njye gusasa. Naho naba ndi muri bya bihe by'abakobwa, by'abagore. Ndabizi. Nta ndaba ngo ndagwaye, ntaraba ngo meze gute, ngo sasa sasa sasa. Nanjye rero narushe. Pasha, izina ni ryo muntu Toviko. Umviriza ga Rudoviko, herega abagore nabo barakenera agakonje. Ukaza urabaruhiriza, ubigize nko kwa agusasiye kuwa mbere, ukarinda nko kuwa gatatu canke kuwa gatanu, ukaza uramuruhiriza, naniho bicoha Rudo. Umvirize ndakubwire, kila kintu cyose ashaka ndamugurira. Inyama ndamusumira, we hari ikintu ntabura. None yabuze iki? Yabuze iki? Erega irya si imashini, sinca, ntabwo ari umuceri n'ibiharage ga Rudoviko. Turamuhereza agahengwe, nawe niho azona aryohererwa. Uriko urumva? Ikindi naco, nimba umugore ari muri vya bihe vyiwiwe, kirazira wahu mana uri gihume mana. Woo! None ni bibi? Turamuhereza akaruhuko, umufasha wawe nawe arakenera kuruhuka, uriko urumva? Kandi ari muri birya bihe, turareka kujayo. Ngiye kugerageza. Eko mwana eko mwana wa mama Rudoviko, wavyumvise na wewe? Apara kuzurabeshera corona, uriko urumva? Reka kubeshera corona. Mu gihe wiyumvamo yuko utavyiyumvamwo, muhamagara umubwira ati papa, ati mutware wanje, uno munsi sindavyumvamwo, agaca kureka. Umunsi wavyumvemo, mugaca mujamo. Irya ndya iryoshe muyige mwese muvyumva kumwe, niyo irya ndya iryoshe. Ewe, Subiza imizigo mu nzu. Nukuri uragize neza chéri. Kandi wari umaze iminsi. Genda kumanikira umusegeteri uno munsi. Chéri, tugende. Genda Mu nzu. genda umumanikira agasegeteri.